Кроме глаз ничего не видно. По словам этих девушек, мусульманки должны носить именно такое одеяние. Но есть ли у этого основания? Донести истину им и их родственникам, оставив все свои дела и работу, собрались муфтий республики Салах Межиев и начальник УМВД по городу Грозный Аслан Мирасханов. Юьхь дӀакъовлар. Иза Ӏадате, нехан Ӏадатехь дитина хӀума ду. ШариӀато Дала Къуръан чохь а, «Ва ла юбдийна зийнатахӀунна илла ма захӀара минхӀа». Шайн хазаллех хӀума гучу ма йоккхийла зудариш, цу хазаллех гучуяьлларг йоцург аьлла, Къуръан чохь аьлча, хӀокху дуьнен чохь диъ мазхӀаб чохь болчу Ӏелимнехан заключени ю, юьхь ши куьг доцург аьлла. Юьхь ши куьг доцург, кхидӀа зуда дӀахьулъелла хила езаш ю. ТӀаккха юьхь Ӏоврат дац, ши куьг Ӏоврат дац боху маьӀна ду цуьнан. Нагахь санна и юьхь, аша ма-боххура, иза Ӏоврат долуш, и дӀахьуло езаш елахь, хьажал дечу заман чохь, хӀинца аша санна юьхь тӀе хӀума тасна хьажал дан бакъо яц. Хьан юьхь дӀаяста езаш ю, иштта аша юьхь тӀе хӀума тассахь гӀуда кхеташ ду. Шуна дӀахаийта бан ас. ГӀуда кхеташ ду бохуш дерг, тӀаккха цкъа долчун къа ду, шолгӀа долчун искупление ян еза боху маьӀна ду цуьнан. Цхьаъ. ШолгӀа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьихь хьадисехь деана, Асма йоккха хиллачу хенахь Абу-Бакар йоӀ, цунна хьайн юьхь ши куьг доцург дӀахьулло аьлла, оцу меттехь къеггина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхь ши куьг аьлла хьааьлла. Насс сарихь олу цунах, билггала хьадеана, къеггина далил дац никъаб олу хӀинца аша лелош йолчунах. Никъаб важиб ю аьлла. ТӀаккха цхьаболчу мехкашкахь болуш болчу Ӏелимнаха шайн махкахь и никъаб лелаяр шайн принятый долу дера, Ӏадатехь шайн долу дера, цара, тӀаккха и никъаб йийцина. Амма общий Ӏелимнехан, оха умматехь йолуш йолу заключение, никъаб важиб яц аьлла, хьижаб важиб ю аьлла. Хьижаб бохуш дерг юьхь ши куьг доцург дӀахьулдар ду, никъаб бохуш дерг юьхь дӀахьулъяр ду аьлла. Юьхь дӀахьулъяр важиб дац аьлла. Мелхо а, нагахь санна оцу къоман юкъехь юьхь дӀахьулъяр Ӏадат дацахь, хьарам ду аьлла юьхь дӀахьулъяр. Муфтий подробно разъяснил собравшимся, как нужно носить хиджаб, приводя доводы из Священного Корана и сунны пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Суратул Ахьзаб чохь догӀу иза, пардо дуьйцу цу меттехь, пардо тассар олий. И пардо тассар цхьаболчу иза оцу Ӏелимнаха ойланашкахь бекъабелла меттиг ю. Цхьаболчара юьхь тӀе тассар ду аьлла, иза шайн Ӏадатехь долчунна тӀехь дитина ду. Цхьаболчара хьалха иштта пардон дехьа къамел дар ду аьлла, иза цунах лууш дерг. Юьхь тӀе пардо тассар ду ца аьлла иза. Цундела хӀинца аша лелош долу хӀума, хӀинца шуна тӀехь долуш долу хӀума, хӀара ваххабисташийн Ӏадат ду иза, хӀинца аша лелош дерг. Ваххабисташийн Ӏадат ду бохучун маьӀна ду, вайна юкъахь, тӀаккха ваххабисташца ойла йолуш болчу наха лелош хӀумаш ду уьш. Цундела шуна цхьа хӀума хаза а хезна, я аш еш йолу интернет чухула аш ешна, я ца хаьа суна аш мичара хӀу гулдина аш шуна, мичара хӀу кердеана шуна. Аш тӀедоьгӀна долуш долу духар бусулба динехь, масала, юьхь ши куьг дӀахьулдина шу Ӏечи ма, ткъа ма ша дара иза. Делахь нахана юкъера белгал а буьйлуш, нахана юкъера белгал а буьйлуш, нах ца лелош дерг лелош, шул ийман лакхара а долуш, даккхий ийманаш а долуш, Делах кхерар а долуш, Къуръанаш дагахь а хууш, дӀабахана бу вай, дӀабахана хила бохуш болу наной, цара лелийна долуш долу даккхий йовлакхаша, чухула йихкина шай, тӀаккха чух та а йолуш, тӀехула дехкаш доккха йовлакх а долуш, шайн ламаз а долуш, шайн марха а долуш, Къуръан доьшуш, суна хьехна волуш волу Ӏусами хӀусамнана, аз баба олуш цунах, Хутмат яра цуьнан цӀе, дагахь дерриг Къуръан хууш яра, хаза вай наноша, вай баккхийчу зударша ма-тиллара шай, тӀаккха шайн коьртахь йовлакх а долуш, оцу тайпана дара. Цхьана цхьаъ хӀинца аша лелорг лелош дӀабахана бац, дӀабаханарш. В Чеченской Республике никогда не носили такую одежду. Всё это идёт из традиций и обычаев других народов, в частности, проживающих на Ближнем Востоке. Вай махкахь а, вай махкал арахь а общепринятый заключение ю шуна, шуна хаийта боху вай. Юьхь дӀахьулъяр, никъаб олу цунах, иза важиб дац. Юьхь ши куьг доцург дӀахьулъяр, иза важиб ду, иза перз ду. Ерш муьлхачу къомах бу, ерш тӀехьаьжча, ерш вай къомах бу хьаэр ду. Ерш мила, я туркменаш бу, ерш милаш бу, ерш. ТӀаккха яра, Мила, Ӏарбой бу ерш, ерш милаш бу ерш бо? А? Аша вай къомах бу аьлла цхьа хӀума дац кхарна тӀехь. Шуна дӀахаийта, нехан къомах долуш долу духар леладар бусулба динах дац шуна дӀахаийта. Нехан къомах, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, масала, цо лелийна долу духар, цо лелийна йолуш йолу чалба, цо лелийна, церан зударша лелийна долуш долу духар, шайн Ӏарбойн Ӏадатехь долуш долу духар ду, бусулба динах дерг хӀун ду цигахь дерг, масала? ХӀуманаш, масалан, боьрша наха лелош йолу хӀума, иза вай къомах лелош йолу гӀовтал ю-кх вай. Масала, гӀовтал ерг, кхин ерг, хьан къомах хьакхалуш долу национальный духар олу цунах. Хьайн къоман национальный духар леладар, иза бусулба динах ду. Хьайн ма-тов хьажа гӀо, хьо Марокко воьдахь, Мароккохь болчара шайн духар леладо, хьо Египте воьдахь, шайн духар леладо, хьо Сири воьдахь, шайн духар леладо, хьо Ираке воьдахь, шайн духар леладо, хьо Курдистане воьдахь, курдошна юкъе воьдахь, шайн духар леладо, казахашна юкъе воьдахь, шайн духар леладо, Ӏарбоша шайн духар леладо. Нехан духар ца доьхча, вай къоман дац духар, юьххье ши куьг дӀа а хьулдеш долу духар ма ду вай къоман. По словам Салаха Межиева, в исламе есть чётко прописанные правила, которых нужно строго придерживаться, а не вносить нововведения, вводя в заблуждение себя и других. Мухьаддисунаш олу, суннат ялх жайна ду хьадеана, сунан, кутубу ситта олу. Мухьаддисунаш дийцина долуш долу суннаташна юкъахь цара цхьа дош олу суннат олий. Цара различие ца йо, суннат Ӏибадатан суннат ду яра, я Ӏадатан суннат ду яра аьлла, различие ца йо цара. ХӀунда ца йо? ТӀаккха хьадис Ӏилма дийцина болчу Ӏелимнехан цхьаъ ю задача. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг, цо динарг, цо лелийнарг вайна передать дар, и ю церан задача. Амма Къуръан чохь а, оцу суннатан, и суннат, тӀаккха хьуна передать дина хилла болуш болчу нехан и ши къамел, Къуръанний, суннатехь долуш долу ши къамел дуста а дуьстина, оцу юкъера закон арадоккхуш берш фукъахааш олу царех. Фукъахааш олу царех. Шуна хаийта боху вай иза. Законоведение вай юьлуш болуш, перез хӀун ду, суннат хӀун ду, хьарам хӀун ду, хьанал хӀун ду, мел берг хӀун ду, къа долуш дерг хӀун ду, ша дерриг и хӀума вай дуьлуш берш, уьш фукъахааш бу, шуна хаийта. ТӀаккха оцу фукъахаша оцу юкъахь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара лелайча мел бу шуна, ца лелайча аьлла бехк боккхур долуш, цо билгалдина долуш долу хӀума, и юкъера хьа а даьккхина, и ваӀдина цара, Ӏибадатан суннат ду аьлла цара. Деккъа цхьана пайхамаро леладинера аьлла, допустим, чалба юкъа лелийна, пайхамаро, Ӏалайхиссалам, лелийна йолуш йолу чалба, и чалба лелор мел бу шуна аьлла, пайхамаро ял ца йийцина цунна. Цо амма лелийна цо и. Масала, еха меш лелийна-кх пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, еха меш лелор ял ю шуна аьлла, мел ца бийцина цо. ХӀунда лелийна цо еха меш? Шайн Ӏарбой Ӏадат хилла дела леладина. ХӀунда лелийна цо и чалба? Шайн Ӏарбой Ӏадат долу дела леладина. ХӀунда лелийна цо тӀетасаш йолу накидка? Шайн Ӏарбой Ӏадат долу дела лелийна, шайн национальный духар долу дела лелийна цо и. Салах Межиев ещё раз указывает девушкам на то, что никаб — это в основном традиционное одеяние арабских женщин и не является обязательством. ХӀинца, масала, хӀинца аша лелош дерг лелорна мел бу бохуш хьуна хӀуманаш карор дац. Эггара кӀезга а олу хьуна аса. ЧӀенг дӀахьулъяр. ЧӀенг дӀахьулъяр. ЧӀенг дӀахьулъяр перз ду моьттуш, и ца хьулйичи, иза, тӀаккха и ша дӀа ца хьулйичи, ша шайн Ӏоврат гучудаьлла моьттуш, тӀаккха цхьаболуш болу зудариш оцу хӀуманна тӀехула дуккха а хӀума ду даьржина. ШафиӀи мазхабехь, Хьанафи мазхабехь, Малики мазхабехь, Хьанбали мазхабехь. Диъ мазхаб чохьа, первый кхаа столетти чохь болуш болу салафаш тӀера массо а Ӏелимнехан дешнаш теллина ас. ЧӀенг дӀахьулъяр мел бу аьлла, ца хьулъяр къа ду аьлла дуьйцу теша цхьаммо аьлчи, Ӏадате диллина ду аьлла дитина цара иза. Нагахь санна оцу къоман Ӏадат дуй, масала, туркойн Ӏадат ду чӀенг дӀахьулош. Хьо, Махьмуд-эфенди бохуш воккха эвлаяъ ву, устазал даш, цунна баккхий муридаш бу. ТӀаккха церан боьрша нах, зударий, церан зудариш лелош долу духарехь церан чӀенг дӀахьулош, церан Ӏадат ду. Ӏоврат долу дера хьулош ду, ахь хоттий цаьрга, Ӏоврат долу дера хьулош дац шайш, чӀенг дӀахьулъяр шайн Ӏадат долу дера хьулдеш ду эр ду хьоьга. жоп хир ду церан иза. Знания религии не ограничиваются внешним видом. Изучение ислама — это многолетний и кропотливый труд. А если есть вопросы, в которых человек сомневается, то в республике много учёных и богословов. Бедарийн хьокъехь боху ас, Бухари хьадисашкахь деана шуна. Бухари цӀена хилла долчу хьадисехь деана, нагахь санна шен къоман юккъера билгал а ваьлла, кхин духар а доьхна, оцу къоман юккъера къаьсттина кхин духар а доьхна нахе, нехан яхь шена тӀе а хьийзийча, хьажахь, хӀара хӀун ду бохуш, нехан яхь шена тӀе а хьийзийча, араваьлла волуш волу боьрша саг, зуда жоьжахати чу кхуссур ма ю, аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату. Иза Бухари хьадисашкахь ду. ТӀаккха аш хӀун леладо? Жоьжахати духар тӀе духар духур ду боху цунна. Шайна ца хууш дерг ца лелош. Шайн интернет чохь болуш болу молланаш бите. Шуна ма-моьттура, атта хилча Ӏилма Ӏамадан, хьуьлла бухара дуьйна схьа грамматика а Ӏамош, тӀаккха нахьу а Ӏамош, сарф а Ӏамош, балагӀат а Ӏамош, мантикъ а Ӏамош, тӀаккха массо а инструментальный Ӏилманаш олу цунах. Хьо Дала боху, пайхамар боху аьлла къамел дан вола а валлале, ахь бухара дуьйна схьа заложить ян езаш волу фундаментан а дерриг а Ӏилманаш Ӏама а дина, цул тӀаьхьа Дала боху, пайхамар боху бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу къамел тӀе цул тӀаьхьа бен волуш вац. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», боху Дала. Шайна ца хууш дерг а хууш болчу Ӏелим нахе дӀахатта боху. Шайна ца хууш дерг ма леладе боху. ХӀинца аша лелош дерг я шарӀ дац, я Ӏадат дац, цхьа хӀума а дац аша лелош дерг. Ца хууш дерг лелош бу шу. Аслан Ирасканов призывает придерживаться тех норм, которые испокон веков приняты в чеченском обществе. Что касается внешнего вида, то у каждой девушки есть личный пример — старшие женщины из семьи. Вай йижарий, шу лардина, шу сий бахьана долуш, лийр долуш, хӀуъу дийр долуш ду хьуна. Арадер ду, но Нохчийчохь лелош долу порядок ду хьуна. Тха бу чохь ду хьуна, йижарий бу, наной бу, ле шу царна ду хьуна, сверху ду хьуна, ле бусалба доций хаьа суна ду хьуна. Вай вара дайша, вай наноша лелийна долу низамций хьадогӀуш ду вай. Эцу низамехь хила дезаш ду. А шу цхьана долу интернет чохь ваххабистский течениеш ю ду хьуна. Цара бах, ва йижарий, ассаламу Ӏалайкум, да, салам дала мегаш ду. Ну, вай Ӏадаташций ду хьуна, воккхачуьнга де дика деш, боьрша стаге де дика деш хила ду-кх вай ду хьуна хӀинца. ДоӀа ду-кх иза, де дика дойла бохуш дерг. Ассаламу Ӏалайкум бохуш дерг. Маьрша хуьлийла бохург ду. Де дика дойла бохуш дерг. Дала де маьрша дайтийла бохург ду-кх иза. ДоӀа ду-кх иза. Цунна хӀинца примерно шу ду хьуна, шу гича нах ду хьуна, туристаш бу, хи бу, тӀаккха шу гича ду хьуна, Ӏарбой бу моьтту. Нагахь санна илла-билла, муфти, уьш чӀогӀа иштта лело лууш бу. Иза махка дӀабаха беза-кх шу ду хьуна, и лело мегаш доцучохь ду хьуна. ХӀокху мегар дац и, хӀокху лелош дерг лело деза, наха хиджаб ду хьуна. Вай чуьра массара а лелош дуй, и лело магийнарг, и сверху кхин хӀума дац, и кхин хӀума деза, хӀинца выделяться дан хӀума деза кху ду хьуна. После наставлений Салаха Межиева своё заблуждение девушки поняли и обязались привести своё одеяние в соответствующий вид. Шу ас дуьйцучунах кхеташ буй? А? А тешаш буй шу тӀе? А? ТӀаккха дӀаяха шайн хьалха, тӀетесна лууш. ДӀаяха. Шайша, шу яххьийн ши куьг доцург, иза хӀинца иза шарӀ ду. ШарӀ ду, гӀиллакх ду. ШарӀ доцуш, нис ас дӀабоху шуна. Делахь, цо дуьйцуш дерг мичара дара теша аьлла хаалахь, хьуьлла лаьтташ шу дай бу. Вай ас специально шун шайна полностью хӀокху Ӏелим нах, хӀокху Къуръан аят, хӀокху хьадисехь, хӀокху Къуръан аятехь, хӀокху хьадисехь, хӀокху Ӏелим нехан къамел аьлла, вай шуна билгал а даьккхина, шуна дӀагойтур ду. Шу муфтиятехь а кхайкхина. Хьажал, ас шуьга метта чохь дина долу къамел хӀара дара шуна. Цхьамма аьлла лелош дацара, хиджаб тӀедилла сайн дагадеанера. Тахана муфтис дилла долу къамелах хӀун аьлла хета хьуна? Бакъ лоь аьлла хета, вай Ӏадатехь санна лелор ду. Вай муфтиятас дина къамел нийса а хета, со ма-аллара лелор ду. Муфтис дина долу къамел суна нийса а хета, Дала мукъалахь, тхо нийса а лур ду. И в исламе, и в чеченском обществе мужчины всегда отвечали за свою семью. И сейчас Салах Межиев призывает собравшихся мужчин уделять особое внимание тому, за кем следуют и чем увлечены их дети. Да верг да волуш, гергара саг гергара саг волуш, воша верг воша волуш а, шу хӀара гергара нах ду-кх шу, дуй? А? ХӀинца шу вай массо а, вай арахь лелаш ма дуй вай. Духар доьхна дуккха нах гина-кх шуна, гинай? А? Гинай шуна? Иштта духар доьхнарш дукха гинай шуна? Ца гина шуна. Ткъа шуна мичара бевлла, собар де, хьо кху чу а веана цецвала везаш ма вац, хьалхе дуьйна схьа хьуна яра го езаш ю, яра лелаш ма ву, муха лелаш ю, хьан хьажа везаш ву хьо, тӀаьхьа ладогӀа дезаш ву хьо, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а Ӏуйда ду шу боху. Жоп дала а деза шу шайн Ӏуналлина тӀехӀоттина долуш долчу хӀуманах. ХӀусамнана тӀе кхаччалц дӀавахана-кх Элча, Ӏалайхиссалам. ХӀусамнана ша жоьпалла йолчу хӀуманах цуьнга а жоп доккхур ду аьлла. Да, бен дац и, воккхагӀ верг, кхин верг, кхин верг. Ша жоп дала дезачу меттехь, жоп дала дӀахӀотта веза шу саг. ХӀокхеран цхьаъ бен ма дац и дахар. ХӀокхеран цхьаъ бен долуш долу дахар дакъаза даьлча, тӀаккха Дала бусулба а болуш, хьакхуьллина, Дала дика а дина, Делан лайш ма ду вай дерриге а. Вай цхьаъ бен долуш долу дахар дакъаза муха доккху вай? Вай дерриге а лийр долуш ду. ХӀара дахар чекхдер долуш ду. Вай Далла хьалха дӀахӀитта дезаш ду. Вай жоп дала дезаш ду. ХӀокхеран вероубеждение гал аьлла, хӀокхарна хӀинца къамел деш Ӏаш волуш волу со а, кхин верг а нах, кхарна муртадаш хеташ, кхарна динах боьхна аьлла а хеташ, кхарна мунафикъаш хеташ, кхарна керста бу аьлла а хеташ, кхарна цӀий хьанал деш, кхарна кхин а доккха шайтӀанал ара а даьккхина, уьш арабовлахь. ТӀаккха, тӀаккха тӀаьхьа хир ду-кх. Кхул тӀаьхьа цуьнга и ца лелайта дог-ойла ю Дала мукъалахь. Тахана юьхьӀаьржа а ву со хӀокхахь, чохь муфтийн вай, муфтийн хьалха, массарна хьалха хӀокхахь. ХӀара хӀокхунах кхоьруш вара со, бакъдерг дийцича. Кхин кхул тӀаьхьа и чуьра ара а йолуьйтур яц Дала мукъалахь. Телефон Ӏайоккхур ю, тӀаккха кхин духар хуьйцуьйтур ду Дала мукъалахь. И дог-ойла ю-кх сайн хӀинца. Цо цхьа а духар лелош гина а дац, цо ма-аллара, хӀинца дуьххьара цунна тӀехь гина а ду. И духар лело хӀума дан Ӏарб деш ша хила деза, Ӏарб мотт хууш, ша дика хууш хила деза, я цунна и элп хууш яц, цхьа хӀума хууш яц. Цунна хӀун хилла, цо и духар хӀунда доьхна ца хаьа суна. КхидӀа довла а дийр ду, аьлларг ца дохьа, кхидӀа дан дагӀа а дийр ду. И под видом маски санна иштта и юха аьлла йоьхнера, амма бакъду, вай паччахьас ма-аллара, любой хьааьлла долу хӀума вай къаста а дийр ду чохь, цо ма-аллара дӀанийса а дийр ду. ХӀинцачул тӀаьхьа цхьа а тряпка юлур яц, цунна метта медицинский маска, даже Ӏаьржа маска а лелийтур яц ас цуьнга. Ас аьлларг деш ю, алхьамдулиллахӀ. КхидӀа вайга хьадийцинарг вай дийр долуш ду. По словам Салаха Межиева, состоится ещё одна встреча в муфтияте, где им подробно ещё раз с предоставлением достоверных фактов расскажут о правилах ношения хиджаба.